näitlev õppevahend. Mures? Väga. Ei saaksin ole. Rahune maha! Ära sega. Ma võtan otsust vastu. Otsust? Kas ikka võtad õieti? Valesti. Kuidas siis valesti? Võtta tuleb üks teelusika täis 3 korda päevas enne sööki. Jää yeah, korraks vaid! Tead sa, et otsust vastu võtta? Selleks peab silmad kinni panema, pea üles tõstma. Ja suu tuleb lahti teha. Milleks siis? Et sinna kukuks midagi maitsvat. Midagi ei kuku suhu niisama. Tuleb tõsta pea, silmad kinni panna ja... Mida? Mida? Järgi mõelda. No, mõtleme. No, võtsid. Kohe. Aha! Ei. Sina mõtled täiesti valesti. Kas mina mõtlen õieti? Aga ma võin ka nii. Proovi. Kõrgemale, madalamale. Nii. Veidi külje peale. Võtta vastu. Otsus on vastu võetud. Kui otsus on vastu võetud, alustan tegutsemist. Hurraa! Mul meeldib tegutseda. Vah, sind küll, pärdik. Hoia teda kinni! Igaks juhuks! Mida sa teed? Mida sa teed? Tegutsen! Need peavad olema hoopiski teistsugused tegemised. Millised teised? Teaduslikud. Näita mulle neid tegemisi kohe. No vaata, seda ma just ei teagi. Tere, vabandage. Elevandipoeg, kas sina tead mingisuguseid tegemisi? Tean küll. Liitmine, lahutamine, korrutamine, jagamine. Aha! On need teaduslikud tegemised? Jaa, see on matemaatika. Aha! Kuidas neid tehakse? Lahutatakse ja liidetakse... Ai. Mis tegemised need sellised on? See on ju lihtsalt röövimine. Kes siis niimoodi seletab? Mina, vabandage. Kohe ma seletan ise kõik ära. Kõigepealt jagame banaanid laiali. Iga ühele 2. Aitäh!
Iga ühele kaks. Nüüd! Läheb meil vaja näitlikku õppevahendit. No mis vahendit veel siis? Näitlikku! Mida küll teile näidata? Mind! Mind on vaja näidata. Minus saab teie näitlev õppevahend. Näitlik õppevahend? Ei, näitlev. Et te vaataksite minu näitlemist ja imetleksite mind. Olen teie õppevahend. Teie näitlev õppevahend. Ma oskan kolme tegemist. Lala, lulu, lili. Ei saa te enam süüa juua. Ega rahus magada. Sest ma olen nii võrratu, võrratu, võrratu. Ilus uhke kena osav, ilus uhke kena osav. Olen teie õppevahend, teie näitlev õppevahend. Vastu pandamatu. Lihtsalt, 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 lihtsalt. Võrratu. Sind on tore vaadata küll, aga ma ei saanud midagi aru. Vabandage. Kohe saate aru. Seletan lahti teaduslikud tegemised, mida nimetatakse matemaatikaks. Esimene on liitmine. Liitmisel kõik suureneb. Isegi banaanid? Kõik. Ohoho, on ikka matemaatika. Küll on toredad tegemised. Mine siis sinna. Anname pärdikule banaani. Ulata. Aitäh. Nüüd veel üks. Võta pealegi. Nii, palju me kokku saime? 2,5. Ei või olla. Peab olema 4. Aga ei ole ju. Ta sööb neid, vabandust. Kes siis nii teeb? Kõik teevad nii, kui nad banaani saavad. Las! Olla 2. Nüüd hakkame lahutama. Boa! Mis on? Võta pärdikult 1 banaan. Kohe võtan. Mis me nüüd saime? Minu meelest on see kaklus. Lase! Ei lase. Lõpetage! See pole põrmugi teaduslik. Mul teie tegemised ei meeldi. Jaa, ilmselt on korrutamine huvitavam. On küll. Aga korrutamist ei tule. Kuidas ei tule? Aga miks korrutamist ei tule? Banaani said otsa. Aga kas homme saame banaane? Võib-olla. Kui tuleb hea ilm. Minul on ettepanek. Kui hakkame homme teadust tegema, siis kõigepealt jagame ja seejärel kõik muu.